Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík Epril 2018, añí Nur Hawalong. Ehón hoiyúm de Nur Hawalingya. Bóle kiyá Nur Hawalingya? Nur Hawalingya hoilé añár farar nam óilde Hawalong. Añáráre Fattirikillar Hawalingya en hoó. Kawalong en hoiyóre likká asé, dhairir mazé Gabi Bosótor fara ziyán asé, yían de hétolla Nur Hawalingya en hoiyúm yá. Zetókkonot mori zai zendila, honikiyór bandá hono no, nosíb honikiyóre no besi, Allaye no besabók, mogor ziyán añárar bicí moksód óiye de ki, mumikká zaiyóre, ze boitta koumoré diyar hoiyóre zodi barái fari dile, yían añálla buli bicí behétor, añí bicí niyomot buli buzí Allar mazé añár hókkan añí adai gorí fari diya. Aijja ekkán hotá hoiyúm, toóu fura ada noór, lekin zeddúr fari eddúr kucíc gorír, alhamdulillah. 2016 mazé Aung San Suu Kyi niye ekkán Rohingyar babote hotá hoil, 2016, 16 Októbor mazé. Tesara, dusra lombor, hók hoóde yían ki cis buzí faron. Tesara lombor mazé bálai hoóde yían zani faron. Ibá óiyete MCN or hóbor. MCN or hóbor, ze dinor ze mouzu loiyóre ze hóbor aiyé, héndilla onora prai cómoi fai zaiba goi. Zeddúr kucíc goríyore fari. Yían Rohingya Nur Hawalingya torfótti. Foila cúrur mazé 2016, 16 Októbor mazé, 16 Októbor mazé Aung San Ganiye ekkán awaz dil Rohingyalla buliyóre. Rohingyalla buliyóre ekkán awaz dil de yían ki awaz en hoilé hoóde tuáñra Rohingyare third country mazé loi zogói na. Eddin dudin no, bicí din soillé yían. Hóde tuáñra Rohingyare, hóde tuáñra Rohingyare third country mazé loi zogói na, en hoiyóre bicí endilla ekkán awaz óil, mogor third country hóde yían honnán yían ekkíni gorí kiyal goillé, añáráre filhál ódode Aung San Ganiye ziyán sar, yían añárálla ódode ói zargói. Aung San Ganir mocara ziyán, añáráre zuilla zuilla goríyore soóya, hóde tuáñráre añára gom rasta dóra diyum de buli hoi, gom rasta dóra di diyore, gom rasta dóra dibo hoi hoi, aziya añára ki ói zargói de, óde third country mazé foóñsir goi. Óine noó yían só, borabor. Lekin añáráttu lager de, duniyai olai añáráre bálai goré fán lager, lager ó, gorér ó de, lekin bálai gorér ó, Te e bálai yíanor mazé honikiyé namonzur ó no, monzur monzur, hóde monzur monzur, hóde bouzur, monzur monzur bouzur, hóde zur kuri guriyóre, zar zurot mazé tegol ó goi en hoddúa, monzur monzur bouzur. Zar zar bou loiyóre tete sur. Ehón kiyal goró, 2016 íbaye hotá ziyán hoiyé, yían bicí duniyai thíyaye ham yían gorédde. Lekin duniyai thíyaye añárar bálai gorér fán lager, só no, hóde íbaye hoilde, hóde Rohingyare third country mazé loi zogói na, en hoilde yían añáráre Malaysiattu loi zargói zaga bor zaga. Kisim kisim. Lekin añára kúciye kúciye agottí les diyóre zar age ze zai fari. No zaito kiyóre hoóni faror? Tuñí añár nosíb bon gorí faribá né? No zaito kiyóre hoóni faribá? Lekin añí nize age goi tuáñre hontí hóde no. Zar zar nosíbe nosíbe tete zar goi diba. Third country loi zogói na en hoiyé de yían duniyai olattu en dicá gorí goillé, tóile te manúic hodún, báca hodún manúic asé, ítarare loizai loizai añára zorurotor mazé insán, hár insán hamot lage. Insán hóde íba endilla cis, insán Allaye endilla banaiyé de, íba hár hamot gole. Te hamot lage de étallai loizar goi ó de, third country mazé, Canada, Europe, America, Australia, Africa, hoto dóilla decór mazé loizar goi, Aung San Ganir mukótti 2016 mazé neillil de, aijja 2016 lota hodin manúic third country mazé añárattu, añárar logi. Hé decór ze nationality der. Loizar goi né? Oi, Aung San Gani zeilla hoiyé endilla. Tó duniyai olai añárar lager de, añárattu bálai goré fán lager. Mogor ó durotte hát di saidde hono decót kissú óiye né. Hatta añí udda nize. Ar zonoré hoibálla kissú rasta nái eçé. Mogor situation hondilla soler, e awo, inor uore hoiddúa Ong San Gyanir mouzu borabor óiye, tuáñre yián hoitó saidde. Ong San Gyanir mouzu borabor óiye, yián hoitó saidde. Lekin íbaye hoódde third country loi zogóiye na. Lekin ódode European ola third country mazé loi zargói. Manúic ikká ikká loi zargói. Aññí yó kúciye kúciye zargói. Lekin añár dec fissá eri diyóre zargói de, zeto age kúci ói fari, age zai fari, eto age kúci óir. Híntu lota háddi saidde, añár dec, añár decór mamalara. Híntu lota háddi di. Aññí híntu háddi di. To háddi saidde, mogor ódode manúic third country foóñser goi. Toi añáráre European Union, wagaira Union, Punion, Sunion, Munion, zedukkún asé, ín beggún añáráre lagedde, bálai gorer fán lagedde, no, no, Ong San Gyanir hotá solodde ódode. Bálai gorer fán lagedde, Ong San Gyanir hotá solodde. Hé 2016 ibár mazé arekkán ki hoilde hotá yiáno kiyal asé né tuáñrattú yá? Hoóde tuáñra zodi third country zodi no loi zor goi de óile, ar bad baki loi zaile loi zogói, no loi zaiyóre ziín basi táke, iín aññí ki goijjúm de, kemot mazé golaiyóre lain górot mazé rakíyum de hoiyé de, yá so kemot golaiyóre lain górot rakédde. Híbaye ziyán hoiyé yián óiye né no, naki tuñí so? Híbaye ziyán hoór yián ór né no, yián tuñí so, yá loi zaiyóre lain górot. Etobar refugee Rohingya etobar Bormáttu dáiyóre Bangladec aiccé, hobar aiccé, ó Rongfur dái dái óil, yar age, 78, 96 mazé, héndilla, 98 mazé, hoto doilla doilla sairgó massó refugee óiye, lekin Nagpurattú fargái diyé, checking nang goríyóre zar zar górot tete zogói en hoiyé de, kiyóre gór bandí no de. Dile no de. Héndilla Tumburuttú fargái diyé hóde zar zar górot tete zogói en hoiyé ekku háñçat mazé manúic Busidong hóñccói. Hone kiyóre gór bandí no de. Aziya gór bandí no de. Aziya kiyá hóde de? Gór bandí no de hóde, aziya ká Bangladecottú farai saik goríyóre kemot golaiyóre hóde no. Íbaye hoóilde 2016 mazé noya noya hókumot aimottor, tuáñra third country loi zogói, noóile bad basi táibo de nái, kemot golai rakíyum en hoóilde, third country mazé loi zargói de hínte, tesara country mazé zargói de hínte zargói, ar bad baki ín só tuáñra kemot golai redde. Ek zorra borabor tuáñrar hotár duara, tuáñrar mehénnotor duara, no gorór de no gorór, tuáñrar hotár duara, añárar hotár duara, añárar mehénnotor duara, añárar kucícor duara, zara bhi nahi hati. So, hono ekkán goijjé de yíanor, ta ki, mumene zodi ze hono ekkán kucíc goré, yíanor bodolao Allaye di fare. Duniyat no faileo muckil nái, lekin bodolao mazé Allaye dile di fare de, alhamdulillah dibo, lekin hono changing hóde yían Bormar mazé no. 2016 mazé ziyán hotá hoil, hotá yíane mozbutir sáñte solodde. Yían borabor gorédde. European ola bakzut goríyore loi zargói, Philip Benor uwa, Philip Benor uwa ki nam hóde Tita Horola naki, Haliyana Furu hoilam, tutar diya, e tutar diya yó bole European ola lodde endilla bole tutar diya yó kissú loibo, kiyá Philip Benor mazé manúic rañdi há. Philip Benor mazé burare borat gorí há, moille rañdi há, etalla buliyore taró kissú loibo en hor. Buzó, híyanore gom goríyore añára zettór mazé ek zara borabor udda aijjó héli no fari, manúic ziín kemot golaibo hoiyé lain górot golaibo goi, ódode Bangladecor hókumotor torfottí hodún manúicore hóde kemot golaibollai, kissú ham horos goijjé en hor, lekin yían ói, kemot golaibollai goijjé, kissú gorír wagaira wagaira kissú zanadde, 11 tarikké ite aibó buli, te 11 tarikké aibó de yíanor babote añí házinna mukor TV r mazé abbar lamaiyum. Allah zodi basa raké, mukor TV r mazé aiyér de ítare atikká fusár goille tuáñra ki hoiba? Filhal añárar hono kiyótte kiyé hom no. To hom no de yó, añí yó gua tuáñrar dóil manúic hísabe tuáñre kiccú hoiyum. Ei hísabe aile mottor ki hoiba de yían, ílla ekkán ciz hoiyum. 11 tarikké óile aró ekká thaim asé. Tóile yíanolla buliyore. Tóile íbaye hoóde barbar héndilla zodi ódde óile, lekin Rohingyaye hoóde héndilla kessú no ódde óile, fura duniyai hotá uggúa. Fura duniyai hotá uggúa, lekin zará insaniyot dahár, hítara honó uggúa manúic no loi zargói. Hítara loi zar no, honó UN ola loi zar no, UN ola komiti ana, UN or baáre ziín niki manúic asé uíno, hítara loi zar de na. Manúic hítara loi zar de. Toi en hoilé añára en goitté goitté ki óiyum, ki ówa foribó, lain górot góli ki goríyum, mumikká óibo, yián tuáñra gom gorí báfi só, hámaká lain górot góli bagói, Bangla sorkare lain górot dile ki óibo de yián abbar hoiyum. Abe ehón zaiyóre arókkan point aigiyói, yián uddo furano joldi sáñte hoiyí de. Hók hoóde yián ki cis? Uggúa bicí murubbi maincé hoódde hondilla de. Muúnti zaiyóre. Añárattú de giyói de, ottór de gelgói de gelgói. Aijja 60 bosór. Hár mousumor mazé uggúa uggúa parti aiyé. Hár Bormar hókumot changing óile mottor raza uggúa bodole, uggúa bodole, uggúa bodole. Uggúa duwa parti fóti fóti táke. ARSA-r ottót ARNU, ARNU-r ottót folana, Zafor báiyor ottót folana bái, Dosana báiyor ottót Dosana bái, ehónor zobanat duwa tinnúa parti. Héilla fottí mousumor mazé uggúa uggúa parti ókkol ó, fottí razar thaimor mazé uggúa uggúa part ókkol ó. Toh part óde ítarar loiyóre, ítarar hókumot ítarar loi, ítarar loiyóre bicí dura duijja ói zagói. Hár partor mazé uggúa uggúa part ó, lekin part bañdí baiccót mazé hángam kúb dóro. Bagó dóro fán dóriyoré, akérottú fiáñijja sula fán, sula fore de, táile añára niróc fori zaigói barbar. Tóile niróc fori zaile goi, añárattú barik óibolla ki gorá fore de yián zoldittú zoldi báfonnan bicí behtor. Lekin e koumottú asé de hín, e beinnar de asé, ki nam hoó, giyar fucá uddá no. Yián to hoói no fari de hotá no hoói diri, e beinna giyar fucá uddá no, e beinnar guñça koum tíyatti zedún fucá asé, decót tíyatti deci fatila ókkano zar zar hoót zodi tete findi, zar zar hoót tete findiyóre, ar bad baki asé de bekkín de asé nilamot tuli besi félai, e beinna giyar fucá no. Toi yiánor duara no ódde óito gile, oinno honó rasta loiyóre ódde óito gile, héndilla óile, endilla óile, endilla óile, honó ekkán báfa ure kiyólla, zulum kurutti faro, mozulum. Yiánor duni mikká kiyal goró. Fottí barbar hókumot uggúar mazé ek parti uçé, hókumot uggúa bodolile ek parti uçé, ek parti uçé. Lekin parti hínor duara okula asón no, bolke barbar duk fa fore. Bolke barbar duk fa fore, mogor ehón zaiyóre añára duk faiyum ne cúk faiyum de, inde Allar átor hotá, lekin añárattú de asé plan programor uore gom gorí giya goríbar hotá. Toh uggúa maincé hoódde añárar hók hoóde, bout mikká 20-40 bosór, 60 bosór giyé de yáde añára ódde no fai, de no fai. Ki hókkan? Tuáñrattú ki hári loi félaiyé de? Tuáñra eén mojnun ká boni gila goi yián zodi honó uggúa maincéttu fusár goré, lekin añárar gine hoói no fare. Ki hoódde? Ki hoódde añáttu zobin hári loi félaiyé. Dui hani goru loi félaiyé doccúa. Añár báiyoré zulum gorí mari félaiyé. Ar kiyé hoódde, añáre dóla kard dil, age lal kard dil, age fólana dil, age dosana dil, age endila, ebbar dóla kard dil, lal kard dil, rail kard dil, kintu ebbar dóla kard diyé. Endila, endila hodún hotá hoó. Ar kiyé hoódde, añárattú nationality card no de añárare. Toi iín hodún bicí hom, aró bicí hom. Añárar buzonor mazé fólana cissán no de añárare, dosana cissán no de añárare. Tar mane añí uggúa bou zuitto giyí, honikiyóre uggúa bou zuijjí, bou zuriyóre, bouwor bafor mazé fólana no de, dosana no de, en no de, on no de, éilla hodún uldha óidde, héilla hodún uldha óidde. Añáttu e cis ínoré añár guñça guñça zatittí, añáráre ki cis no de de yían, ín sebok banaiyóre foron sa. Zará lekáfora gorér, boi wagera lekér, boi wagera banair, hítarar éilla sebok, éilla sebok banaiyóre fottí bainottí foron sa de, añára uggúa murubbiye hoódde, hoódde 20-40 bosór muúmikká óile uddá, añára honó bekkúne zon zon zani fari no hoó zani, e koumi báiye honó zon zon zani fare no hoó zani, 20-40 bosór aró muúmikká zai baade yó, giyói de 60 bosór, 70 bosór giyói, aró 20-40 bosór muúmikká zai baade yó, hoódde, e koume honó ki hókkan, itarar ki hók, Bormar hókumote mati gorí felaiyé de, meçi gorí felaiyé de, 20-40 bosór muúmikká zaiyóre uddá hoi fare no hoó zani. Te tala añárattu endila sebok banaiyóre cis ínoré de asé, young uçódde, new generation zibá muúnti aiyér, lunge hoódde hítararé de asé, ín sebok banaiyóre añárattu forai doon accá. Bicí zorurot asé. Foila cúrot arekkán cis asé de, hoódde uggúa maincé bálai goríbo. Bálai goríbar agottí manúic íbattí bálai hoóde cis yían zani fara foribó. Zibáye goríbo, hoóde bálailla gorídde aññí. Aññí koumor bála óibolla gorídde. Lekin manúic íbattí bálai yían zani faronnan bicí zorurot goróinnattí. Bálai loonnattí no, bálai goróinnattí zani faronnan bicí zorurot asé aró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.